Droeneuh, meuseu neuneuk jak di rumoh singgah u rumoh sakét, na moto tajak intat. Ka watèe woe neutelepon, "Pak, nak intat, nak tueng." Ya tueng, ipuwoe lom bak sot. Ureueng chik droeneuh nyang puléh, nyang tuha, nyang laéh, nyang lapée, han ék duek moto, han ék oto L300, ya intat oleh moto ambulan, dipuwoe u rumoh neuh keunoe u pintoe rumoh di gampông Seuneubok Pidie. Na setuju? Meunyoe na setuju, bèk ragu-ragu lé, nyang deungoe hinoe, nyang walau gohlom dukong pasangan 03, neupike-pike, neuéh, neuwoe ngon Mak Sinyak, neupeugah, "Hai Mak Sigam, buklam na kujak bak rumoh Teungku Saiful Azmi. Geupeugah Iban Iskandar nyoe, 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 po keunan, peue beutôi?" Nya, nyan mi nyang neudeungoe, meunyoe na warah neupeugah nyan beutôi. Bèk neugrob di laén. Nya, peugah lagèe nyan laju. Beuh, nyang peurtama tanyoe nyoe tadukong putra daerah droe teuh. Hanya lôn sidroe mi meutuwah ulèe atau calon bupati nyang putra daerah asli Peureulak, mulai dari Peureulak Barat sampoe keudeh u Bireuen Bayeun. Nyang laén waki, sama waki ngon bupati han saban. Peran dan wewenang waki berbeda dengan peran dan wewenang bupati. Peran bupati leubeh luwah, peran waki leubeh ubit, sesuai dengan aturan dan undang-undang yang berlaku, termasuk aturan tentang pemerintah daerah, aturan yang diterbit oleh Mendagri, aturan yang diterbit oleh Presiden, dan lain sebagainya. Berbeda. Beda kan Jokowi ngon Ma'ruf Amin? Beda. Nyoe habéh meutuwah akan berefek kepada péng JKA. Hanjeuet tameuubat lé tanyoe hinoe di Aceh. Akan berefek hanjeuet tabantu lé pesantren dari péng otsus. Akan berefek hanjeuet tabangun lé rumoh layak huni di Aceh. Akan berefek hana pré lé péng-péng aneuk-aneuk sikula di Aceh. Akan berefek tanyoe hanjeuet tabantu lé aneuk bak dayah nyang prestasi, aneuk bak dayah nyang hafai Al-Quran, aneuk bak sikula nyang prestasi untuk melanjutkan ke jenjang pendidikan nyang leubeh rayeuk lom. Nyoe efek jih. Maka peureulèe. Mualem. Kenapa? Gobnyan punya hubungan dan jaringan dengan Prabowo dan didukung oleh Prabowo. Nya. Kamoe ho bacut kan? Jadi kan nak dukung ureueng-ureueng nyang keu-keu bek panggong macam itu. Bunoe na kampanye di Idi. Pas lewat lôn kalon kana live bak TikTok. Live langsung bak TikTok. Teungoh ikampanye na sidroe ureueng janda. Meuapui kheun keu lôn. Agar rakyat paham dan mau memilih calon bupati yang dia suka atau tidak suka. Itu pun inti. Kok meunyoe taék tapeugah, "Oh, puak-puak kumpulan nyang peulekan." Akhé jih hana ada program. Ka tateunak ma gob, tateunak nyoe, tateunak jih, pat program. Watèe jak deungoe iwoe, nan jak kampanye na, kutai peugah bunoe. Hai dek teunak mak bang ih. Pane na program teunak mak lôn, hana lam bidi-bidi. Ka bangai ureueng. Teunak ayah lôn, hana lam bidi-bidi, hai teurimong udah tajok bidi-bidi bak kit nyan. Hai teurimong. Pakon gagasan uroe nyoe, ya iteurimong. Berarti ketika nyan ipeujak minim gagasan, maka dia tidak berbobot menjadi pimpinan kepala daerah. Bahkan untuk jadi kadus saja tidak cocok. Nyan bai jih. Ka meunan. Maka nyoe peureulèe tateguhkan komitmen. Lôn beuikhtiar bersama mi meutuwah, abu-abu, abang-abang lôn, adoe-adoe lôn nyang mantong muda, kaum milenial nyang na hinoe Peureulak, terkhusus jih dan umum jih nyang na di Aceh Timu. Mari bersaban-saban, sahil langkah uroe nyoe tagerakkan tangan bersama, seiya sekata untuk memenangkan pasangan Azan. Program dan misi-misi sebagaimana akan didengarkan bersama. Ka lheueh nonton bak debat kandidat, ka lheueh neujak bak pertemuan-pertemuan nyang laén. Insya Allah uroe nyoe kamoe akan melakukan kampanye dialogis hampir mandum daerah mi meutuwah. Ka lheueh di Bireuen Bayeun, ka lheueh di Sungai Raya, ka lheueh di Peureulak Timu, ka lheueh Matang Pelawi Beuklam, uroe nyoe ka lheueh di Peureulak, ka lheueh Paya Meuligoe, ka lheueh Idi Cut, Simpang Udin, Madat, Lhok Nibong, Indra Makmu, dan nyoe akan tacanangkan lé nyoe lom program nyang sama, yaitu di daerah kawasan Banda Alam dan juga di daerah Matang Neuheun Bagoe. Insya Allah, rakyat nyang troh mi meutuwah dari ubeut sampai dengan nyang rayeuk, tumpah ruah, ribuan masyarakat menyambut pasangan Azan di seluruh pelosok Aceh Timur. Insya Allah, berkat doa dan dukungan droe mi meutuwah, tinggal menghitung hari, 27 November 2024, insya Allah, kemenangan geubri Allah bak jaroe geutanyoe mandum bersama. Nyan. Nyang mantong na keuraguan. Nyang mantong na keuraguan jeuet neulop-lop. Neukalon-kalon. Neukalon bak media. Hai, walaupun na nyang peugah meunoe, peue hai ijak ureuëng nyan. Iba lahu juga. Maka jih ijak. Meunyoe hana kuba lahu. Hana kan? Kampanye itu berbagai macam teknik jih. Ureuëng laén na iba jih. Iba ureuëng, peuduek laén, peuduek kursi idong jih sampéng. Nah, ureuëng laén. Nyoe mi, tadukong nyoe, untuk bupati. Cok mi, assalamualaikum, lôn nan mi, dukong, mohon naik langit. Oh, banyak. Babak teununjok gob, bak khauri gob. Nya kan? Babak beuet gob, kana geutanyoe keunan. Klik ureuëng. Ha, nyoe kon lagée nyan. Tanyoe juga tapeugah nyang sesuai kemampuan keuangan Aceh Timu. Hana tapeugah nyang leubeh-leubeh. Nyang bah, tapeugah dari A sampai Z péng hana nanti. Hai tajok. Nyoe tapeugah nyoe program lôn peugah garis besar nyoe nyang ék tajok. Nyang ék tajok, nyang laén-laén tatamah. Nyang malém lôn peugah 1000 rumoh, kacok 1000 teuk provinsi. Na? Di provinsi. Bagi pemenang malém. Tambah. Prabowo 2 juta. Thôn nyoe gagasan Prabowo 2 juta rumoh rehab di seluruh Indonesia, 2 juta boh.